Apa? TLB-nya rusak. Oh iya kak, TLB-nya rusak kak. Mas Dapi ini kemana Mas Dapinya? Ke traktir. Oh seneng nggak? Senang. Kenapa kok senang? Sepak tangannya mata rumput. Oh, Mas Dapinya seneng karena lihat ini teman-teman. Lihat ekskavator. Ekskavator mata rumput. Ah iya kak. Rumputnya dimecahin. Oh iya kak, dimecahin.